Mari Mari Pichiqueche. Hola niñas y niños. Hoy les vengo a contar una historia mapuche que ocurrió en algún lugar de la Ñuque Mapu, nuestra madre tierra. Esta historia se llama El zorro y la tortilla, Nguru Kakofke. Hace mucho tiempo atrás venía rodando por un camino un pan recién salido del rescoldo, de las brasas. Mari, Mari, Venía cantando una alegre canción. Mari, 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 Cuando un zorro lo alcanzó a ver y muy, pero muy entusiasmado, se le acercó. Mari Mari Kofke, hola pan de rescoldo. Mari, Mari, Nguru. Hola, zorro. Pero qué rico olor tienes, hermano pan. Si tan solo me dejaras sentir tu olor. No quiero. Si lo hiciera, me morderías. No, de ninguna manera. No tengo ni hambre. Ya comí unas perdices un rato atrás. Solamente quiero sentir tu rico olor, hermano pan. Bueno, está bien. Puedes sentir mi olor. Entonces el zorro se acercó al cofque y le dio un gran mordisco, sacándole un pedazo para salir corriendo. Se fue por el camino con la idea de encontrarlo más adelante. Así entonces el pan nuevamente siguió por el camino. A saltos venía rodando cuando se encuentra con el zorro sentado en una piedra. Mari Mari Kofke, hola pan. Pero qué rico olor tienes, hermano pan. ¿Me dejarías tomarte el olor? No, por ningún motivo. Hace un rato otro zorro me pidió lo mismo y mira cómo me dejó el muy pícaro. Por eso voy a saltos. Pero qué zorro más pillo, hermano pan. Pero no te preocupes. No, yo no soy como él. Solo quiero sentir tu rico olor. Por favor, déjame sentir tu olor. Está bien, pero estaré atento, ¿eh? Entonces el Nguru se acercó despacito y con los ojos cerrados. Y cuando ya lo tuvo cerca, de muchas y muchas, pero muchas mascadas, se lo comió. Y así se fue por el camino este zorro astuto, relamiéndose y satisfecho, cantando su canción. Así termina este opeu o cuento mapuche. Niños y niñas, ¿les gustó? Esperamos que sí. Fentepui, tufachi epeu, se terminó el cuento. Se lo llevó el viento, pasó por un zapatito roto y después te cuento otro. Niñas y niños, tengan cuidado si algún día se encuentran con un zorro astuto que los quiera engañar. Peucayal, nos vemos.